So, jetzt erstmal da ein bissel aufraume. Hallo. Suchst du wieder Streit? Und schon wieder bei mir? Was will er? Auf in den Kampf! Wir suchen keinen Streit. So, jetzt raume mer die annern alle aus noch. Tja, wo müsse mer hin? So, da beschießt uns einer. Ja, da. Oh. Das ist nicht so gut. Du wirst wenig Zeit haben, das zu bereuen. So, denne mache mer jetzt einmal ein Ende da. Da hammer noch so einen Burschen. Keine. So, Brot und Bier. Da hammer noch was. Reisschnaps nemme mer mit. So, und da oben hammer noch einen. Schaue mer da mal uffi zu den Burschen. Der hat Angst vor uns. Tja, weg is er. So, da war nix mehr. Jetzt gehn mer mal. Wo geht's denn da hin? Na, wir gehn erst vorne oben zu den Minecrawler. Wo is eigentlich Conny gekommen? So, lieber einmal zu oft gespeichert. Man weiß ja nie. Oh. Die vertragen einiges mehr als die anderen. So. Haben denn die solche Platten dabei? Crawlerzangen und die Panzerplatte eines Minecrawler-Kriegers. Sehr gut. Der hat das Gleiche. So, da haben wir Heilkräuter und Bier. Und das war's da unten. Ja, wo gehn mer jetzt hin? Lass dich hier nie wieder blicken! Kenne mer da irgendwo obi? Schaut nix so aus. Doch, da. Gehn mer mal da obi. So, halt erst heilen mer uns a bissel. So, und zwar das Brot, was mer gesammelt haben. So, jetzt speichern. Schauen mer doch mal, was gibt's denn da unten? Es schaut nach Minecrawler aus. aber net weiter, oder? Scheint net so. Aber wir haben ja noch en annern Weg gesehen. Wo is Gorn? Kommt der? Ja. So, da unten waren wir schon. Aber da hinten war noch was. Da werden wir beschossen. Kommt der? Jetzt, wenn wir runnergehen, wird er uns von der Leiter schießen. Da hängt ein ganzes Rudel nach unten. So. Haben wir wieder super gespeichert.